Oh, c'est quel animal? Je ne sais pas. Un lion? Aïe, ça brûle! Tu ne te brûles pas avec le lait? Non, j'ai du jus d'ananas. J'ai mis beaucoup de glace dedans et c'est très froid. Chloé, si tu bois si vite, tu vas avoir mal à ta... J'ai fini. Oh, j'avais tellement soif. Aïe, ma tête. Oh, c'est froid. Ça t'arrive? Parce que tu as bu une boisson froide? Trop vite. Oh, ma tête est gelée. Est-ce que ça te réchauffe? Oh oui, c'est beaucoup mieux. Et maintenant, mon lait ne brûle plus. Sarah, on fait la course? Oui. Comme c'est bruyant ici. J'ai gagné! Et toi, tu es qui? Je m'appelle Louise, je suis nouvelle. Bonjour Louise, bienvenue à l'école Nenuko. Tu veux un verre de lait ou de jus de fruits? Oui, j'ai très faim. Un verre de lait s'il te plaît. Prends une tasse Louise, je vais chercher le lait. La cloche, c'est l'heure du cours. Nous allons jouer à un jeu. Je vais faire 2 groupes. Emma et Chloé seront l'équipe 1. Super! Super! Et Sarah ira avec notre nouvelle élève. Comment tu t'appelles? Bonjour à tous, je m'appelle Louise. Bienvenue Louise, tu vas aller avec Sarah. Oh, qu'est-ce qu'il faut faire? Aucune idée, je sais juste que nous allons gagner. Nous allons écouter des sons et vous devez deviner de quel animal il s'agit. Êtes-vous prêtes? Les enfants, cliquez sur j'aime pour leur souhaiter bonne chance. Le concours commence. Oh, un chat! Quelle vitesse! 1 point pour Sarah et Louise. Continuons avec le deuxième. Oh, c'est quel animal? Je ne sais pas. Un lion? Une vache! C'est ça, très bien. La vache meugle. 1 point pour Emma et Chloé. Ex-aequo! Passons au troisième son. Quel est cet animal? Mais elle n'a pas appuyé sur le bouton. Oh, oh, appuyez sur le bouton, professeur. Le bruit vient d'ici. C'est le ventre de Louise. Elle a faim. Évidemment, elle n'a pas encore eu de goûter. Mon ventre gronde pareil quand j'ai faim. Oh, j'ai vraiment besoin d'un biberon. On fait une pause pour un biberon d'urgence. C'est incroyable. Est-ce qu'elle boit vraiment? Elle ne fait pas de bruit. Oh, merci beaucoup. J'avais vraiment faim. Comment tu fais pour boire sans faire de bruit? Je bois doucement. On continue le concours. Maintenant, on va gagner. Qu'est-ce qu'il y a, Louise? Oh, j'ai mal au ventre. Tu as encore faim? Tu veux une autre bouteille? Je pense qu'elle a des gaz. Fais voir, tourne-toi. Comme ça, doucement. Ensemble, ensemble, on expulse les gaz ensemble. J'adore la chanson. Oh, merci les filles. Oh oh. Qu'est-ce qu'il y a? Oh, tu t'es taché. Oula, ça sent mauvais. Ne t'inquiète pas, Louise. Nous avons des vêtements de rechange dans l'armoire. Nous allons te changer. Qu'est-ce que tu préfères? Un ensemble bleu, jaune, une robe? Celui-là va bien avec tes yeux.
Et avec ce nœud, c'est très mignon. Ah, cette école est la meilleure. Habillée, tu es prête à gagner le concours? Sauf si Emma et moi gagnons. Et on peut attendre un peu? Pourquoi? C'est que, avec le biberon, maintenant je dois faire pipi. Moi aussi, je vais aller aux toilettes. Mais il ne reste que 5 minutes de cours. Oui, mais on doit faire pipi. Attendez un peu, nous allons terminer le concours. Oh, si je n'y vais pas maintenant, je vais tacher ma robe. J'ai une idée. Prête? Oui. Oh, je n'entends rien. Ah, ça fait du bien. Le cours est fini, les filles. Non. Ne vous inquiétez pas, il y en aura d'autres demain. Est-ce que vous pensez que nous rencontrerons d'autres nouveaux élèves de l'école Nenuko? J'espère bien. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour le découvrir.